Ah, yeɛjel. Ḥeqq Rebbi ma ssneɣ. Tesɛiḍ 50 sna. Rebbi ma ssneɣ, wallah lɛaḍim, as yezem d 50 sna. Tesɛiḍ 50 sna. 50, 50. Wallah lɛaḍim. Rebbi ma tesɛiḍ ara 50 sna, azekka ad tekkreḍ, ad tafeḍ iman-ik, iḍarren-ik ur tezmireḍ ara ad tedduḍ. Ayɣer? Ah, ddeɛwat-iw ttawḍent-d nekkini. Ad tawiḍ ddnub. Rebbi. Jjeɣ min Rebbi di ddnub-inem a sidi. Tzemreḍ ad txedmeḍ la photo-inek? Imeẓẓuɣen-ik ttbanen 30 sna, ur ɣar akken. Imeẓẓuɣen-ik 30 sna, aqadum-ik 50 sna. Wa ṣṣeṣṣayeḍ. Ah, ya Rebbi. Ihi, keččini divorcé. Divorcé. Ah, tini en quelle année? Vas-y, rapide, rapide, inutile. Astaɣfirullah, la ḥawla wala quwwata illa billah. Ah, lḥu, si, ki. Yella xedmet la caméra wayini. Umɣar ay 50 sna. Yani. Ad truḥeḍ i bezzaf lweqt, ad k-ceggɛeɣ Lmuzambiq. Gaɛ Lmuzambiq. Ah, oui, iban. Ok, maɛlic, tixas ki tettayaḍ cwiya s imeẓẓuɣen-nni lɣiḍa, tixras. Azul a lmunṭanya, neɣ mum. Eh, tu sais, c'est pas que tu sais, kan yiwet ad tt-taɣeḍ, ça va marcher. Tfehmeḍ? Eh ben oui. Wac dexlu? Tura wayin i yettekkaten akka ma rusin lɛibad, ma zewǧen, wac dexlu? Ibɣa ad izweǧ, ad iruḥ ad ixdem l'annonce-ines, nnan-as Isabelle, parce que dépassé. Nekkin uɛaz d lkuzan, nekkin uɛaz d lkuzan illi-s n Ǧerǧer. A gma, a gma, a Susu. Uɛaz d lkuza-ines. D lkuzan illi-s n Ǧerǧer i d-ixedmen live ṣṣbeḥ-ayi Isabelle. Eh, justement, zglina ṭalɛ glab Isabelle. Ṭalɛ glab Isabelle, zriɣ d illi-s n Ǧerǧer, mais parce que nehher ɛla ṭumubil. Nnas amek tura yettkeddiɛ fell-as, tura tani yuli deg live. Di illi-s, après mi ṭalɛ bien illi-s n Ǧerǧer. Abdel-isem a yelli, Abdel-isem, axxa. Ad kkseɣ, ad Ad uɣiɣ ɣer Karine-inu, ad uɣiɣ ɣer Karine-inu. Ah, wala ɣer Karine-inu. Ad kkseɣ. Ah, non. Xmas Karine-inu direct. Isabelle. Ah. La teɛǧeb-iyi Susu ɣef tameqqrant, maɛlic. Ah, yemmi. Ah, yemmi Qeddur. A si Qeddur, a si Qeddur. Isem-is Susu. Ad tt-id-nawi ɣer Tizi Wezzu. Ad tt-id-awiɣ ɣer Tizi Wezzu. Ad tt-id-awiɣ ɣer ṣṣḥab Tizi Wezzu. Ad tixrem-iyi ad tt-id-awiɣ ɣer la Belgique ad tt-tesselḥut. Eh, Ɛzizu, awi-tt-id ɣer la Belgique ttxil-k. Ruḥ kan ma temseɛǧabem, ad tt-id-awiɣ ɣer la Belgique. Ad teɛǧeb la Belgique. Ah, wallah, ma bɣiɣ. Tecbeḥ la Belgique, tecbeḥ. J'ai jamais été, mais allemande tecbeḥ. Mais non, lɛibad-ines. Tu sais comment je suis tombé amoureux de la Belgique? Xedmeɣ les parfums, zunzayeɣ les parfums. Mbeɛd les années 2000, non, ça fait l'Arbi, 2010, on avait un bar dinna Alfortville, 94, nḥebs-it, nḥebs-it, ruḥeɣ xedmeɣ le parfum dagi deg la Belgique. Mbeɛd lɛibad-is, c'est des gens vraiment, qqaren zeɛma c'est le Nord, les gens du Nord, les gens du Nord. Et il fait froid, mais bṣaḥ, ils ont un cœur chaud. Couleur de cœur, ouais. Mais ils sont magnifiques, ils sont magnifiques. Aziz, tu sais qu'il est aql-in à 15 minutes de la Belgique. À 15 minutes. Anida? Aql-in à Douai. Wallah, 15 minutes. Wallah, la semaine passée, wallah, la semaine passée, din i lliɣ. Ah, xlaṣ. Wallah, ar din i lliɣ, ur d-kcimeɣ ara ar Douai, mais j'étais quoi, à 5 minutes, 10 minutes. Eh, ẓriɣ. Uliɣ-d seg Gand, uliɣ-d seg Gand, mi yeḥma lḥal, ruḥeɣ-d ɣer lebḥer. Isabelle. Ah, oui, Qeddur. Oh, lbis ay yettɛeṭṭel. Oui, a Qeddur, vas-y. Iruḥ ṣṣut-is. Acu t-yuɣen? Aqeddur dayen, tenza la moto, Aqeddur dayen. Isabelle, Isabelle, ce qui est bien avec la Belgique, au niveau du salaire, le salaire, il est mieux qu'en France. Kuni le SMIC dagi, il dépasse 2300. Ẓriɣ, ẓriɣ, ouais. Le RSA dagi, شحال نسلحق؟ 1300. Eh, bah oui. Mala d-tesɛiḍ dinna akka daɣen, le RSA ad qqimeɣ. Eh, ma tesɛa nationalité, ma tesɛa nationalité. Ah, ṣḥab nationalité, yesɛa le RSA kan? Non, ma tesɛa nationalité, tu peux vivre dagi la Belgique normal. Parce que carte séjour, il te faut un mari, neɣ, c'est pas la même chose, lekwaɣeḍ n la Belgique. Mačči kif kif, c'est pas la même chose. Ah, lekwaɣeḍ n la Belgique. Amek isem-is Aqeddur, iḥuf-as-d yiwet n teqcict tameẓyant i Qeddur. Ncallah, ad naf. Aqeddur, nekki d tameqqrant fell-ak a mmi. En plus, acu ak d-saliɣ ɣer tmurt, ak d-saliɣ deg tmurt ɣer da. Il faut un parcours, un parcours ameqqran. Ḥwaǧeɣ ara tṣalit. Zemreɣ ad d-aliɣ. Ana ɛla axxam deg uxxam. Kečči deg tmurt, nekki dagi. Wallah, tɛelmem tura deg Fransa, c'est pas facile de faire. C'est vraiment, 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 vraiment dur, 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 dur. Wallah, wetma, bac renouvelin-as-d, bac renouvelin-as-d, teqqim 4 mois. C'est vrai, ouais. C'est très dur, ouais. Atan Aqeddur, d acu Aqeddur, d acu tebɣiḍ? Ad nḥuf yiwet a Susu, akka tura. Ḥuf-as-d yiwet. Acḥal fell-ak? Win yesɛan wayṭnin. Acḥal fell-ak a Qeddur? Win yesɛan, win, la résidence, la résidence, ma d yiwet tameṭṭut-is. Acḥal fell-ak a Qeddur? 37 sna. Tameẓyant.